Je vais appeler notre ami Dumont. J'ai zappé ton prénom. Rémi, avec un Rémi, voilà. Dumont, avec un T. Rémi, Dumont avec un T. Je ne vais pas comprendre avec Dumont avec un D. Le voici. Non, pas avec un D, surtout pas. Je t'en prie. Vous entendez bien, hein? Oui. Alors, quelques pages de mon ouvrage intitulé Le chaman et son ombre. Face à face avec l'Annapurna. J'étais le tout, j'étais le rien. Le zéro et l'infini. La cime, le torrent, la plage et la vague. Le soleil et son reflet, l'éclair et les ténèbres. J'étais le jour et la nuit, l'ombre et la lumière. J'étais le rien, j'étais le tout. J'étais le continuum de la vie et de la mort. J'étais l'univers dans la négation du temps, et j'étais le temps dans l'acceptation du tout. Immergé, de zéro à l'infini, depuis les racines du vide, jusqu'à la plénitude et la sérénité d'une éternelle fusion des jours et des nuits. En l'au-delà des peurs, des haines et des remords, j'étais le tout et le rien. J'étais l'être universel dans le temps aboli, j'étais la voix et l'écoute. Immatériel, je m'intégrais sans limite ni frontière à la terre et à la nature. J'acceptais le don de la vie et ce véhicule éphémère qu'était mon corps. J'étais prêt à marcher afin de parcourir les routes de la terre. J'étais devenu l'ouvert, le précurseur et le fait accompli, le rêveur éveillé au cœur du monde sensible. Distance. La mer à franchir. Le cosmos infini. La marche sur la corde de la vie. Et le regard porté aux abîmes, le regard prudent, avisé. La lumière qui attend, qui t'attend. La fuite du temps. Toujours, ce là-bas, derrière cet hier, devant ce lendemain, à jamais, au-dessus, au-dessous, toi et toi. Tu veux te saisir pour être. Les abîmes ne te perdent pas de vue. Prends garde au stationnement dangereux. Oh, le passé, le présent, le futur, ici, ailleurs, comment, pourquoi, que sais-je? Mais tu viens de franchir la mer. Essoufflé, tu es saisi, tu te saisis, tu es. Tu observes les va-et-vient des égarés du silence qui stagnent dans l'anonymat de l'amoindrissement, alors que tu viens de t'élargir sur l'infini. Nul besoin de voler dès lors. Sans peur, tu peux t'asseoir. Le soleil te recouvre enfin. Sans titre. Seul un fou éclaterait de rire si je lui tenais les propos suivants. Après ta mort, tu verras s'échapper de ton corps un arbre immense, enchanté de lumière et de fleurs immaculées. Ne sens-tu pas ces racines se nouer autour de ton plexus solaire? Je suis le premier fou qui éclate de rire. Le fou rire, le rire du fou, est un frisson qui s'insinue en certaines cordes particulières du sentir, du non-pensé. Arbre de vie, fou rire, rire fou. Arbre fou et rire de vie, fou de vie. J'aime de ton arbre de rire l'arborescence de tes cris irisés de lueur vive. Et je terminerai par une petite réflexion. Peut-être que vous y avez déjà pensé d'ailleurs. Les hasards, bons ou mauvais, sont si nombreux, et ceux qui les vivent si nombreux aussi, en un laps de temps si court, qu'il devient difficile de parler de hasard.